Lutwa tye nining? Tin awaco ni ka abin kong wanywak lok mo manok en aye lok kom lokke a ki i baibul jo ma gingeyo baibul maber giromo titiwa bene co iromo komenting piny kenyo lokke tye ni abino aneno lok mo ma kiwaco ni Ngat ma tye kwede kibimedde ki ngat ma pe kwede kadi wa matidi ma tye kwede-ni kibikwanyo co gin obedo ka nyweno wiya marac ci dok kara abino anongo ni wan kara canwa dong bimedde ameda ka pe waneno yo mo me loko kit ma watamo piny kwede. Kare eni ka wabino waneno kit ma lulonyo ki lucan tye kwede lulonyo gitiyo ki gin ma gitye kwede me nongo cente medo ameda calo lim, lim tiyo ki dong wan lucan wan dong ticwa dong tye me tic ki cente dok me nongo jami mogo calo lulonyo giyubo kongo en wan lucan cente mo titidi mo nongo watye kwede omyero dok wanen ki yo mo me medo wiye-ni dok wacito wawilo kongo ineno co nyuto ni wan watye ka rwenyo cente gin tye ka nongone medde ameda co kikete wan dong wacako tic ki cente eni. Me nyano wiye wek gin bene dong ocak kong nongo ki botwa bene cente moni ma gitye kwede ni kong gukeliwa man wan dong ka gin mito gin wan dong wanongo waterogi mere i pur keken jami me pur en cam ma myero bene okonywa ni bene dok gin bino wilo woko pien ni wamito cente miti ka cente owano woko co kong wanenu kong waluku mindset. Wek kadi en manok manok ma watye kwede ni wabino medde i wiye in kono dong itamo ningo iye?